Traeth Aberafan, yn ymestyn dros 2 milltir rhwng y gwaith dir a bai Abertawe. Mae Lee Rogers a'i griw o gyngor Castell Nedd Port Talbot yn ei gadw'n lan trwy'r flwyddyn. Y rai ni cleirio ysbrydiel, a rai ni torri porfa, i'r cadw lle yn edrych yn dda. Ar diwrnod braf, a'r haf, mae traeth Aberafan fel y med. Tra bod criw Lee yn galed wrth ei gwaith, mae'r caffis ar hyd y promenad yn llenwi. Yng Nghaffi Rimos mae'r bore coffi'r Fenter Iaith yn cael ei gynnal. Dros yr hewl yn yr Aberafan Beach Hotel, mae busnesau'n cwrdd i drafod ei dyfodol. Cyfarwyddwr teledu a cherddor yw Clive Hapwood. Wedi ei fagu yn yr ardal a nawr yn byw ym Maglan. Mae'n sôn am y diwydiant cerddoriaeth dros y blynyddoedd. Os ydy'r traeth wedyn a'r clybiau ar hyd y traeth, y Bay View Social, a wedyn dath y Labour Club, a'r Naval Club, a'r Four Wings. Oedd y llefydd yma yn cynnal adloniant, cerddoriaeth drwy'r amser. Mewn cyfnod, wrth gwrs, pan oedd y don newydd yma o gerddoriaeth poblogaidd yn dod i'r byd. A oedd hwnna'n sicr yn ddylanwad arno ni gyd oedd yn byw yma.